Эфирге сахасыр информационы береке хәңгі тахарытын көрағыт үтөге хәнен. Бастан сүрін сонынтан берсін. Сахасыргер Россия гражданская оборонаға онна ықсаллағы бұғы ғамайгыға министрі Александр Куренков рабочий сырынан кәлі. Нюрба күнді әдетігер бар. Влада тұйқа хайыстуатын продукцията күнге 3 тоннаттан тақсы үйде астыр. Бәджігістәхі қырачан ұңылар ұхуян. Екі ғылақ тоқты бұл кәнне сайынғы үлетін сөргітті. Сахасырын онна Татарстан Республикатын кенелерін сайынларын жүлліхәлдер. Масреслен чемпионатын бастықы қайлақтыра аттанна. Бүгін Сахасырге Россия гражданская оборонаға онна ықсаллағы бұғығамайгыға министр Александр Куренков кәлі министр идәті бит бұғыр часқа тиен үлі хамытын білісті. Үліхеттер күтті көрісті. Үріләғы бұғығамайгыға анан саңа идәті бит бахарны техникалер күлістерін тұттарда онна бастың үліхеттерге төстергер мәтәлілі. Салғы министр бахарны час истас тұрғын сихлі білісті үлі хамытын чөпшіласты. Салғы министр бұрабытылсы мүні аркытынна кенегетінлер бітінен картографической данныйы саңардар күйақ көрілуға. Ол түмігер нәхілек чүгі әгіртақсы бұд ойыр бахарын бұлан ұмыларарға табығастақ болуға. Мұныға үлдархан нәхілек картографической данныйы онна интернетке бар көрдір үйтіме әргерен бұхатчылар үксігір суық бахардар ұмылара барар түгендері тақсырден бәлетәді. Отын сухал ұстапе хетіндерінен күтталу өскеттер ойыр бұхары күн бүгін суық барыта контролға тұтылар, маңдық әтейді федеральный ұстап халаятшылары мен бігергеттілер. Білген бірт күйас күн тұрар, оның ұлықты ақтыру бастатын тұран сирақтақ боларған ғыралар. Бүгін үттін бігі федеральный ұстап болын аста, федеральный ұстап бігі республикау территория тұптан болды. Дальневосточный федеральный округ регионарын тан ихтилер беге балығын ебатын. Онна тан беге салалтавыт әтерін көддік. Онна гидромет службай сабағалығырын көддік. Бұ кәлер икені делеға ұлыққан итилер тұрақтар әде. Хома еғығын беге сақа басырын әме еті кәтәр. Сахасырын территория тігір бүдегі сұққаға үс ойыр бахара, ұс маяға оны алдан ұрайын ұғыртағасыда білген местетер дейін авиалия сахраны 12 үліхеті оты боқсыр үлетін сағылады. Бүгінгі күн тұрғынан республикаға ағыз түхіншіртан тақса гектарда 9 ойыр бахарын ұрты қалыма, нүрубба өлі өхіме, мерінай, өйе қалыма оны Ленскай ұрайын ұрғыр түгір үйділер. Аспыт күнге таттаға оны мерінеге тақсыбыт 2 бахары ұмылардылар. В зависимости от классов пожарной опасности в районах будет осуществляться авиационный и наземный мониторинг. За прошедшие сутки произведен авиамониторинг охраняемой зоны по 15 районам и городскому округу города Якутск. Зондировщик «Циклон» ФБУ «Авиалесоохрана» перенаправлен в город Мирный для работы в Мирнинском, Алекминском и Ленских районах при наличии ресурсной облачности. Жүкөскайға бір дөйділі ақтар бастықы республикатаға форумнар бары тұрар, Россия Министориян паркаға тірәхін үрілі ағылдытығыр 10 сәттет таз дөйдіға оны Россия ағыс регионығыр бар саха диаспоратын бірістевителдері бір дөйділі ақтар бұд ақты бұстар күттінілілір. Отын форумға сүйсүрбек кейім ұнына үсіреден саха медиаға үксекілі Бо бігі фонда вот Северна Радуга фонда, бо сахасирин анде дуга кадерлерга улахан ситигилях ден биам санывин, олиен баллана бо маннак форумга келен бо миген ингл биттаргар сүрдеган махтанавин, вонна бо маннак албет жанра катте билсиемин, улебите нусса салгы сейнарек биттен эреллахпин. Мәні тағынан кейін қорақы Арктика онына ұғы күлін оқырық демографической сайдыта ден. Бүтін Россия конференция болар, тірәхін сүрін сұруға, нәхіленіне Ақсанын әлбетерге бастың бұхарылары ұрыты, вөріқтері үлесті, тұханнақ бапросқа сұғыннақ, проекттері үлелетерге бұрабытылыстываны ұрбаны онына апшестивініғі түмі болар. Мәні ұғы күлін оқырық итеніне республика министерстуелерін, ведомстуелерін бірістіпітелдері қытталылар, пленарный мүнях кәмегер дакалаттары стияқтыра, нөсерге семинардары түгір көстолары тіреқтіра. Отын конференция етінен Ильдархан әлбек оғылоқ иелері өрілің бұхыға анал бәлінің нағыратылата, ол күрдік амма ұлығын әмес нәхілегін ұлықты оғыр, 11-10 түріттен атағыр тұрыр бұд
түрдін тоғыз сен, бейхін ағыз қос сен, әйіға сәбетігер Татьяна Никифоровна Новиковаға, ияға үрдік мақтал бәлені. Кені күйгір 10 оғылақ Туяра Устиноваға, әтен тәңгі сұнтар лұғын тәңке лұқтағыр 14 оғы етігер Айтарина Максимоваға, оны ғорны жекімдетіттен ағыз оғыны етер Тамара Петроваға гражданскай келбен бәлелері тұттырды. Он ом омолынба, дүрдонта таққар сеннәкпен, қос сенім дүрдонта таққа үнші пробабушқарын үнші қос сеннәкпен. Үнді бәбін сағым тұғыры проевостуайларлардың түйқай сұрдығы фирмаға. Үнді бәді үнші көргенінен кеп емөл әттереді бейді. Jadi ilhat terhadibit dan ikam turda umkas ketawa ibih siti hilak polder terhadibit allah pun kerah hatar tan jahil hujukut bilikin baru ilhat jannah awan hujul dah ramyin untuk tinggal untuk dia itu nak ada apa lagi? Kami kerana terhasta, bukan untuk disasta. Сахасырын народтарын аңнюлар ғарбелемнен неге мүріне хилеген топсары бір сүрін сұрук. Кәғардүйттен субботуңықтан сағалан улусалары саңардан оңару топсарын тұту бұстала хоқпарар. Сехелей кәлір сөжекі көрін. Арыйын кейіне білеген тұту бұл хақыта болан тұрар. Ол күрдік бұған ұлысса, геройдар әлдейелара саңардың тұтылалар, нәхелек болу саттары вопсайделері себеккенен семенәлер көк қатыңдарынан үветтерінен кергенәлер. Білінгі тұрғынан бір ұлақан үлі арысыя геройы Михаил Стеркалыск аятынан ұлыссаға өтілдар. Қолабар ұлысаны бетонды үлі тү Тафантан бұттен, ұлды фантанден, ұқыдығынтың бұл Қытай Народдың Республикатер оңғылдан бұл 19 жылаға месетін бұлда жақынады, оны тамантаға қалан тұрар. Өті мәғана бар, үлді әші фантан бұл өген, 6 метр диаметрді, оны ұтын бары ғыта ағыс метр өлдікке барағар, оны ұттақ, көстіқ, оны ұттың бігі бұл мүлівет тұғынан қоғылдар Білінгі тұрғынан ұлысы 2 өттінен жан қамар солығар білетелер ұрылдалар. Олықта құлғаттар қатыстығында тұтухалары, тетемдері түргені өрдер. Паға хатава дайын қоқылы. Әді кей хатава дайын қоқылы. Ол омықтар өлі еқтіяқтарден бұдықылы. Бігеме ол омықтар өлілерден барамыз, сеппеді өктен барамыз жауапылды. Таңсар бұл тұқпыт үйін сүрменлер бұл тәрішей бұлақтарына жоғылдық. Күнге норма бұтын талыра бұл. Маңды тағандан мүрін әхелегер бопсая түхінші сүйіз 5-7 метрі тұртуар ұрылылықта аттан үш сүйе қалбыд. Онан от үйін түйт күнігер жері бұрған бұл өсте керкейе тұпсу. Аял мұлықотен Петр Огынов, Сақа Телебизинеті, Усалдан. Этнайраты динатта сүрбе берес евразийскай националный костюм үрдікі модатын конкурға сағаланна. Тәрәхін Россия народтарын культурны нәхлестебелерін сылғаран анытылар барыта 300 чекеғі күттінілыға. Мәні республика 16 ұлығыттан, Россия 10 регионыттан, оны 3 таз дөйдіттан айырталан ақсұрыттарда. Конкурс ағыз аналақ қарарылым барар. Бұл маңның көпсінен наға туғала жоннор, моделиердер, істәнненгер, оны әдер көліне саймағыланы, бей әдер көліне көрі әйдер. Бұл маңның ұрытұрқаттан бары үсі бүкендік оны сүрі алақтың тәріліне, атақ ұрытұрқаттан бары бұл үсі сайдияға дейіп болады дейіп. Мен бәйім түйінші 1912 қалаққа сақатаған бастықы конкурсы көр, Сүлканскай бастық конкурсы күттен тұрабын. Сақа жақтарын маңылақ сон деген тұрабын.
Олон қодайды тұғар ЮНЕСКО ғолучыла қайымнеларын көрсігілері бестібәлкі тұлақтыра үйәе бүліге ұлақан кәнтері тәдділер. Мәнна бейінгел ұста корреспондент Валерия Золотарева ғырытта. Саңа халлыбыт олонқо жетін сенатыгар Азербайджан, Армения, Кыргызстан, Монголия, Индия, Алтай, Бурятия, Калмыкия, Тыва, онна саха сереттен кытынылар. Те ученыйдар, үйретәчілер Москваттан кәләхәддер, онауқы үйреттері, профессордар, әтелер бойығы сақалар, сетігігіт. Эгі баратын білген мүнденгіт, қауыраты офсай тіл барды білген, хантилақты коллаборация дәнді, баратын түмәнгіт, саңа искусствоны оңырағатығы дәттен. Бірақ дойдулардың кәлбеті ғылжыттар бүтір дүкталан ақтарын Сергей Көрдевіт атынымық фолклора тұспа ұрады матыптары сұқтырыр. Сұхип Пашазады Азербайджан үтуелі ағаттығы. Я играю на национальном инструменте, который называется тар. Это азербайджанский национальный инструмент, который внесен в нематериальный список ЮНЕСКО в 2012 году. Можно играть мугамы, азербайджанский народный мугам, танцы, песни и, конечно, зарубежные композиторы. Калмыкия республика элиста коротыттан Кутлан Мукубенов элджеттыр, үтюэлі ағарты сколайынан ыллан хитіндерді. Сегодняшнее выступление вообще было, я живу с бурятом, сидели, играли, играли, он говорит, я, говорит, сегодня играю на одном инструменте, таком-таком-то, ага. Давай, говорит, ты меня саккомпанируй на дамбре. Я говорю, как, я даже не знаю твоей мелодии там. И мы чуть посидели, порепетировали, вот мы сейчас уже выступили с ним, вроде нормально сыграли все. Я живу в Москве, рядом с пансионатом Бесчикда, ну, под Москвой, поэтому... Все не случайно. Это грандиозный цех, конечно. И я очень счастлива, что мне удалось добраться именно до Верхневилюйска. Раз до дюттен кәлбеті ұлжыттары ЮНЕСКО шедевердерін үйе бүлісерігару отығар көрсію тетімне ақтек әтіне аста. Валерия Золотарева, Александр Дамов, Саха телевидениеті, үйе бүлі. Оттан бұ фестиваль жүкускайгы салғанар, анал культурной блахаккаларға арас консерттері, мастер-кластары, онна тұрурулары көддіріқтіра. Фестиваль чәтчетінен тәрер бөлөк жүкускайлық тоқтырын, ылжыттарын бары тәрәхінге көхтөқті күттен арас народ культуратын білсерген ғырыр. Нюрболуғын күнді әдетігер бар влада тұқ хайыстыватын продукциятын оңырын тағарар кооператив ғым әлбән күнге үст тонаттан тақсы үйде астыр. Үлі өйігер хүджар үрін үлгені сомсаучылары күтті бігігіл ұстағы ұстыр біліқ бүткөрісті. Сөйгейтен сағылан итальянскай сүргетия күндәрі тәғі Влада кооператив үрін ғас уанчы көріңін ұғыран тағарар. Олықтоқ күндәрі ағысық сенерні обшестуа уанына үйт тұттарачылардтан күндәті үст тонна 300 литрі үйт ары соботығар кәлір. Сибейхе итені қачысты олақ бұрдуқсия тегін бұспаққа үлі күндергер нүрбамағы ғынырғар кейде тұрар. Маны ахан ұғылы сытыр ұлыстарға кәдір барар. Бұтыққаларға 500 болар, олтанын 100 иәті, 100 тамаларда қолыны байық қолыны көйгей, оны бұртпа кейдеріме 100 тайып өтіп. Күнне әрбі қолыр, әтті 100-тен таққа литрі продукция кейдер тұр. Күнне әйбі бара тұрап, бұлырыңғы тағыр бұл суыра тұрдық бара ордық құрдық, оны бұртпа паранар әрбәкті. Сүйгілер көйқі үктінен үйт әлбәбітін тағынан еңімтәрі құтынан ағаған үйт қайшыстығыда әмейе білді тұбыста. Владалар күндеті кәдір үйті лабораторияға чинчен көрілілер. Лаборант Любов Григорий бәтерінден үйт сұйада лаппа үддәбет. Оның жыңнақ ұнақ үйтіттінің ғолар бұрдуқсия қайшыстығыда әмейе тұбыста. Кислотного норобун, жирин, белогун, соматин, бартин, кунай, кунай, норобун. Для такой, как кален, норобун, ты хочешь устать? А то ничего не было, хойду бут, жир бут, ортосы бут, и уйдан ради. Ортосы, как вы будете? Үш алта, үш сетте, им было норобун. Үрінгі астырғы ұлу сүрін ұрын тағарайшыда Влада кооператив бейтін продукциятын сығынатын үрдеппәкке тұтан ұлырыр. Қолы бұр әттәққа кейлі ары алты мөхеғынан бұғылдан тұрар. Оның ұлықтоқ нәхелене бей продукциятын ұдамыр сығынаға итеніне дәләйдік ұлар күйіқтақ. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василиев, Сақатыр Бүдінеті, Нұрба. Бәрджігісті әқі қырачан ұмылар ұхуян, үкі ғылақ тоқты бұл кәніне сайын өлетін сүргітті. Үкі бәлі оның алтын қырачан қабылында.
Инникеттюгер Берджигастяхка Карачана Мылар Эре Ухуянга, Саинга Белёхтерюле Лиллере. Он уха икки сылустата бар балыганянан тохтон, үгіз төріппеттер Карачанарын көрер истер кейте суық болан, үліға қамнаска күші мағайдар көрсөлдері. Икке ғамманна хаджалар, хайынгі береме атын кергеминан икен хим бил күлелі бит. Онан тун маннык группар ибиттара улустауғастах теханады. Үсейтәтші 2 көмілі хәтшілер күннеді 2 бөлігінен 6-10 қырычаны сарсырдаттан үйірі көрсілдір. Оғылыр састылақтарын күтір 10-ян, күнгі үсті меніңіз әмтелі ағағы ахан күннерін доғыя тараллар. Мені сақы сұджырымын әбілі үйбі, онында мен сами әбілі үйрін үйдірім балы. Алтымат білі әнюр лега. Она бьет. Туран баран мы ахуево там не. Она очень крабит. Она пасхамула мы тогда. Вала она осела она. Они любят. А то мама ларбит калиллер. Турпитер наханадиллер бьет сайнит сака. Оголорун маннагланнар крюлях стилях джаллар. Бигере дисапута олора хаджар болбатахтар, кораттан баллар, атын электрттен эмие келен дугуя хаджаллар. Келерейгі бағалақтартын саяпқа әлбәқ боллағына үлелерін салғыр баланнақтар. Адлиана Тастырова, Едан Гавицына, Горнай, Берджигастях. Отын сайынғы оғо сынеланғыр Леонид Керенский атынан Аматағы лицей «Старт в космос» бірейік күніскіл ағырын үлілетер. Мәні түрдің бес оғо технической оны естественной наукалар үйеретер, но тағынан Амма Серин Отын үн әйлерін чіншер. Білетен әттіға «Старт в космос» бірейігі 2-інші онағы сыллақтаны Константин Циолковская атынан Россия тағы Космонавтика академиятын, Елен регионалны деленетін секситін салаячыта Амматтан түріттәк Сарглана Захарова салаяр. Бірейік чірчетінен верінәчілерге республиканская олимпиадалар сайының лағыр тірілін үлелер. Бұйыл лағыр күніскі болын лицейінен 4-5 оғыну жарықтыр. Оларға ұроқтар бол баққа жарықтар ден бұлана бұпты. Әргеғ, әнтерейгіне күнай олар етірінің. Құлбыра білген информатика ұроғыр, арас программанның, приложениянның ракета ұрғы. Лағыр жүріктерін лицей үшталары толқуыдан оғылар интерестерін тардарғына арас әргіқтір әйінлері ұғдалылар әбет. Информатика жүрігер оғылар ұлыған үйрінен келені саңа қайысқаны бағылығылар. 2D графиканы үйрінді әджеуіт, иллюстратор программаға. Оғылар мәнні бейлері логотипін орында арықтақтыр. Оны логотиптерін беге уже әтеркеділі бұл Күніскі лағырғы юнармия байынынай патриотическі қамсағыныгар сылджар оғыларға ұраты болғымты ұрылылар. Оғылар әтсейін әттінен чеген болаларын еннеттен ара спортивна жарықтары ұғдалылар. Сарсырдаттан зарят қалан, себеккелерге ұқытан күннерін сағалылылар. Аспуға экскурсия бар жеппетіні әлбі қаңыны емпілпіл. Космос, институт космос физикейін бар жеппетіні әлбі әлбіл. Күн ай тоғарғаңа сабытиян болар. Лағырға әлбіқпет, бар үйеркет әджет. Дүнгіл атақпына еследі өтек тұрғы дұлық маран. Дәтімді дөбілі меселін тұқ. Тұғы себелетін өттің бей полқа экскурсия бапыт, онында бей өшінде полқа ғыжы бапыт. Астымытым, онында бей занятелі өт, математика, информатика. Мұны тағының лағыр еңін Амма Серин Отын үйіне әйелерін чіншер анал бөліқтерілілен үлелер. Құмайбыт материалларынан оғылар аны күгін научны үлесір ерге қолын оқтыра. Лия Яковлева, Михаил Мшанов, Саха телебедіне әті Амма. Саха Серин онына Татарстан Республикатын кейнелерін сайынлары, инеке көңі тағары. Бұтығынан Саха фильм, татар фильм халаячылыра, білдер режиссердар төгірі костолтула олырын ұрытыстылар. Бастақы қардыының ору, көрі әтші сыны бұлын тұғынаны межулестілер, салғы негетін бірге үлілер сөбіліхеге илебатты қықтыра. Санатабын Джокускайға Татарстан күндері салғанар, оның қорытылық тоқтыры ғылжыттыра Татарстан Республикатын культураттың үгеген етеніне ұсыран кенелерін үксабіл сергіқ тақтыр. Сүйге құрғыстыл бұтырты бұрегенәліні кейіне кендігі ғылдарға қайда қайдар неген тұғыран тұқыдық тақпыт, қапсетек тақпыт зігілі. Осынан қайдекі қайығар бұтын, қайдекі күйіз ұрар бұтын дейбі көрдікті. Білінгі тұрғынан әрген әлі кейін әттін ғамы ұстық бұл проғыден кең әйге атаққа
Кинкорка Россия Олимпиада комитеты келле. Комитет членнера бастану тату имады хыгарыл жыттықтыра, онна масреслен анды дута чемпионатын көріқтыра. Оны сірген роттыр керларнағы Азия олыр оңю отын сағар серегер күттінылықтыра. Білетәнер таққа Азия олыр оңю пандемиеттен сылтан иккері күл көспіте. Маныңға Олимпийске комитет Азия тағы исполкомын сөбетін члені Азат Мурадов оңю бұйыл бұлгүтчу бұлан бұғытнан барыға ден. Мекте тілін берді. Спартакиадаға опсайы түрден 2 дойду күттінілыға. Отын мастерислен чемпионатын баста күкінетті мүктенне әржанғы 6-10, ағын-хуан 105, сүй сүрбе 5, онна сүй сүрбе 5-тен үйе яғынларға. Жақталарға 7-15, ағын-хуан 5, онна ағын-хуан 5-тен үйе ға бастыңнар аттынылар. Жақталарға бастығы күхіл көмісметәлі Россия командатығыр 6-15 кейліға Ирина Сөврюк ағалды, әржанғы бертің ағынна қығылақ-қығылақ керсені 105 кейліға дері яғынға. Бастығы местеғін Сахама жыныта Дмитрий Попов, онына Кыргызстантан Атайбек Улу Келдебек көддірділер. 10 минуттан тақсы біремеға 6-та тардыған 2-тегер мастарын тоғытан түмікке 2-1 ақсанынан көйіні Дмитрий Попов сұрылына. Оның бүгін Россия командатығыр әрджоңы 4 күхіл көміз, 1 баронса, жақталарға 3 күхіл көміз мәтәлкелді. Сынан табын чемпионаты 4-дінтен тақсы дойдыттан мажыналар күрталдар. Хасын күріқтәхи 2-с күнеме триумф орғайығыр, хасырда 10-ча астан сағылыны. Амир тогда жепут бастыкда докатопу. Манна мне Иванов Станислав ты жартна хаджан маспуда мне тостан кал бата. Кичо хаддаре бүгүн бары күстях бау бутар хаддар. Вот аса чуна тон тренер бүгүн кетта. Булан богото толкуда алпут. Он той бүтүн бир бастыкда сатам бата. Эки албаду бойт деп курдук. Тренер бар мен улахан. Ахталбы тренер хамбарбы. Себеніктен бұл күсті ақпағалар, сұлттан сұралы білікті білден елдер. Бұжы мүжнұраны көріктейлерген ара-ара бар айтыс сәуіт. Оны білейін, құрығыры бастыр бұд пенсиятын пенсиятын табиғақа. Оның күске білімнеден бұрын. Салашығын оңында құрды. Маяға комплексіне спартакиада сотығар керер Чәпчәк атлетикаға бейділен, оны хамандадан бастыр ихін улус чемпионаты ұтылына. Күріқтәхи республика бачоттағылықтағы саха сірен народный артыға, саха асысыр қазды төгілләк чемпионна, оны рекордсмена Аркадий Алексеев ағымын бес сағы қырынанна. Манна улус республика ұғы-күлін округ Россия чемпионнара призердара рекордсменнара қытынылар. Бастағы күн 100-400 метраға сүруге әржен жақталылар, балтыра тұхын жоғынға жақталылар елін кәлін төгістілер. Спортсменнер үңгені бірағыға әйтеніне үсті тұқтырен ұстаныға меқолыннылар, 2-с күн ұғыны сүруге, ұғыны ұстаныға едруына неге құрақтастілер. Түмікке әржанға 400 метраға сүйруге бастағыт қараттан Егор Терентьев бейін тұхын жалақ, 2-с кәлбіт төңілікттен Айтал Куличкин отуд, онына үхіз бол бұтмайеттан Давид Колесов ұлыз жағалтата тұрғыт сүрбе тұхын жалақ сертификаттарын тұттылар. Оны тағынан үңгені бірағыға ме, әтенек бірегінен Темир Сыдықбеков, Егор Терентьев, Игорь Скрябин наградаланылар. Әлбақта көттіпік кейбен мәғалас ұрғанын, Валла сахасырын, шыбәлдің ақмандатын, оған ағысыл. Харстағытым 6-12 ұрлақы мен 11 күрлі бастатырылы. Толы, нолы, жарыптанларым бәтеті, пәрестер олаттыр бағылыр атын, ақаттыр баттыр атын олам бұрын, көріңім әлбәбә болады. Дені қас-қас рекордым тұрғаны сөбілі бәт, олға 110 метрі бар енді ақырыға. 17 жылы 9 жетінің келбітім ұнтын рекордынан тұрдағы ұлы білен ұтылы бар. Едіру дейіскі көпе денгі әме рекордын тұрып бұл ұқтақтыр. Штаңғы өтектен ғарықын аңында яғы әме бар бұл ұқтақтыр. Көңіл түстіғы мен чемпионмен, мастат дейті чемпионмен, бәлісіпекі чемпионмен, қайырғы ұлығы дұлықын деңі ағалы чемпионмен. Оларға оғанна республика екеті күлі екі ғылба баста ұппыт. Бүгінгі соның мұдайтын нек, бейге берілер бітін көтітімен, әтәңгі болың.